On arrive maintenant dans la partie silencieuse de cette improvisation. On passe maintenant à la partie bruitée de l'improvisation et je veux que les bruits soient tous très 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 forts. Est-ce qu'on peut parler? Non, je ne veux que des bruitages et les bruitages sont forts. Et ne faites pas semblant de parler, ça ne sert à rien. Ça c'est le bruit que ça fait quand ça ne va pas toucher. Ah. Parce qu'il est important de donner un tout petit peu de sens. Parce qu'il est important de donner un tout petit peu de sens à cette improvisation, on la termine en playback, s'il vous plaît. Oh, il était gros ce dragon. Je me suis fait bouffer la jambe. Ben oui, mais c'est le dragon qu'on a au sous-sol d'habitude. Mais moi j'avais pas signé pour ça. Ben... Regardez dans le contrat, il n'y a pas écrit du tout que tu allais me faire bouffer la jambe. Vous n'avez pas vu le panneau lumineux dans un chien? Attention, dragon. C'est vrai que je t'avais pas vu. Mais c'était pas une raison de me pousser sur le dragon comme De toute ça. façon, vous savez, nous tous ici, on nous manque quelque chose. Mais ils nous payent les trucs bioniques. Ah ouais? Moi, par exemple, tout mon bras droit est bionique. Waouh. Et
Mais ça, c'est vraiment la technologie nouvelle 2001, quoi. Oui, alors, je l'ai pas trop huilé ce matin. Alors, il fait un peu de bruit. Bon, elle est sympa ta jambe, mais moi, elle est sympa ton bras, mais moi j'ai une jambe. Attends, je vais chercher une jambe. Ah, bon, ça va alors. Voilà. Elle est à ta taille. Mais c'est quoi cette jambe de bois là? Attends, t'as un truc de l'an 2000 et moi j'ai une jambe de bois là. Ah, mais ça, c'est pour dépanner. Il vous reste une phrase chacun. C'est pour dépanner, t'auras la tienne quand t'auras signé le contrat. On dirait Captain Crochet, bordel! Merci Paul. Ouais.